Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи тӗплӗ калаҫу хӑни Гена Геннадьевич Васильев, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ. Унсӑр пуҫне Геннадий Геннадьевич вӑл пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн наркотӗрӗслевӗн Чӑваш Енри управленийӗн ҫумӗнчи общество канашӗн ертӳҫи. Геннадий Геннадьевич, вот паллах, кунта килнин сӑлтавӗ, эпир сире чӗнсе илнин сӑлтавӗ кунта пысӑк ноябрь мучиччӗмӗшӗнчен пире акци пуҫланать. Пӗтӗм Раҫҫейпех ӑҫта вилӗм судне пӗлтер ятпа. Чӑнах та эсир тӗрӗсех каларӑр, Раҫҫей шайӗпех. Вот пирӗн 17-мӗш ноябрӗнчен пуҫласа 17-мӗш декабрьччен акци пулать, ӑҫта вилӗм сутнине пӗлтерӗр. Ку ӗнтӗ чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ акци. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр ҫынсем паянхи куна наркотик пе кирлӗ мар медицина енӗпе мар, урӑхла енӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫавна май вӗсем хӑйсен сывлӑхне сиен кӳреҫҫӗ питӗ нумай. Ҫемьере пурӑнакансене, пӗрле пурӑнакансене питӗ нумай сиен кӳреҫҫӗ. Вот ҫак япаласене чарас пирки. Унсӑр пуҫне тата ӗнтӗ ҫак акцин тӗп тӗллевӗ ҫавӑнта. Телефонсем пур. Ҫав телефонпа звонить тума пулать. Телефонсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Тата хӑйӗн ятне пӗлтермесӗр шӑнкӑравлама пулать кӑҫта ҫав наркотиксем сутнине. Тата ӗнтӗ ҫак тӗллевӗн, ҫак акцин тепӗр тӗллевӗ вӑл наркотике кам усӑ курать, кам ҫыхланса кайнӑ наркотикпе, ҫавсене медицина енӗпе пулӑшу парас пирки, социаллӑ енӗпе вот пулӑшу парас пирки тӗрлӗрен. Вот кӗскен каласан, вот тӗп тӗллевӗ акцин ҫавӑнта. Геннадий Геннадьевич, вот пытарма кирлӗ мар, кӑҫал пирӗн кӗркунне ку енӗпе лару-тӑру йывӑрланчӗ кӑштах. Ҫак сутлӑха наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тухрӗҫ психоактивлӑ хутӑшсем тата спайссем теҫҫӗ. Вот ҫавӑ лару-тӑрӑва йывӑрлатрӗ. Вот спайспа кӗрешессипе, паллах, пирӗн пысӑк утӑмсем тӑваҫ. Вот профилактика енӗпе те, наркотӗрӗслев ӗҫченӗсем те вӑйлӑ ку енӗпе ӗҫлеҫ. Ҫапах та тумаллисем пайтах, ҫапла ведь? Ҫапла, эсир кӑна тӗрӗс палӑртӑр. Мӗншӗн тесессӗн халь хӑш-пӗр ҫынсем наркотиксем ҫеҫ мар, спайссем усӑ кура пуҫларӗҫ. Унан те кам туртать, кам мӗн тӑвать. А ҫак спайс текен япаласем вӗсен сиенӗ питӗ пысӑк. Питӗ вӑл синтетика хутӑш. Вӑл синтетика хутӑш. Мӗншӗн тесессӗн вот ҫак спайссемпе усӑ куракан ҫынсен вӗсен тытамак тыта пуҫлать вӗсене. Вӗсем хӑйсем мӗн тунине ӑнланми пулаҫҫӗ. Хӑйсен ҫак вӑхӑтра вӗсем ҫынсене вӗлерсе те пама пултараҫҫӗ, вӗлерсе пӑрахма пултараҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче вӗт-ха ун пек мӗнсем нумай пулчӗҫ тӗслӗхсем. Киров облаҫӗнче калӑпӑр, Сургут, Тюмень тӑрӑхӗнче вон вилнисем те пулчӗҫ вӗт-ха. А вот чӑнах та вот ҫак хӑш-пӗр мӗнсенче, регионсенче ҫак хӑш-пӗр регионсенче ҫак спайссем туртнипе вилнӗ тӗслӗхсем те пулса. Вот ҫавӑнпа кӑна, конечно, ҫавне калас пулать, ҫав спайс текен япала вӑл наркотиксен шутне кӗмен, но ҫав вӑхӑтрах он сиенӗ ҫыншӑн сывлӑх питӗ пысӑк. Питӗ йывӑр, питӗ пысӑк сиен кӳрет ҫын сывлӑхне. Вӑл ытларах ӑстана пӑтратать, ӑстана мар, пӗтӗм организма пӗтерет. А вот чӑнах та куна ӗнтӗ медиксем каланӑ тӑрӑх ҫапла вӑл уна туртакан ҫын, спайса туртакан ҫын, он ӑс-тӑнӗ те пӗтет, вӑл хӑракан пулать, вӑл темле киревсӗр ӗҫ тума пултарать ҫав спайс туртнӑ вӑхӑтра. Тен, хӑш-пӗр ҫамрӑксем тен ӑнланмасть те пулин те, мӗн вӑл туртни теҫ пулин те. Тӗрӗссипе вӗт-ха, туртан та мӗн пулать тесе. Унпала мар вӗт-ха кунта, ку питӗ хӑрушӑ япала вӑл. Ку ахаль табак туртни мар вӑл. Кӑна чӑнах та вот ҫавне пӗлтермелле ӗнтӗ. Ҫамрӑк чухне вӗт хӑш-пӗр чух шухӑшсем ҫӑмӑлттайрах, тепӗр чухне ӑнлансах каймастпӑр, шухӑшламастпӑр. Туянса пӑхас килет, туртанса пӑхас килет мӗн туман япалана. Ҫамрӑксен ҫавӑнпа тепӗр чухне ӑнланманни те пулать пуль. А пӗр хӑнӑхса кайсассӑн, ҫавне туртса пӑрахса, туртса хӑнӑхса кайсассӑн кайран пӑрахма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа, конечно, вот кунта паян кун ҫамрӑксем итлеҫҫӗ пуль тетӗп ҫынсем, ашшӗ-амӑшсем итлеҫҫӗ пуль тетӗп. Каласшӑн вот ҫавне пӗрремӗш раз пайса тутанса пӑхиччен ӑна питӗ тӗплӗн шухӑшламалла. Вӑл ырра илсе пымасть. Спайс текен япала вӑл наркотик те, спайс та вӗсем ҫынна вӗлерекен япаласем. Ҫак пӗтӗм Раҫҫейпех паракан акцие пирӗн республика питӗ хастар хутшӑнать. Эп пӗлнӗ тӑрӑх унта конкретлӑ тӗллевлӗ мероприятисем палӑртнӑ ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Кунта ӗнтӗ пирӗн вот. Общественность пирӗн тӗрлӗрен вӗрентекен мӗнсенче, учрежденисенче, управление наркотиксемпе наркотиксен енӗпе кӗрешекен управление Чӑваш Республикинче нумай мероприяти вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем патшалӑх ӗҫне туса пыракан ҫынсем питӗ нумай мероприятисем ирттереҫҫӗ ҫакӑн пирки. Вот ӗнтӗ эпир каларӑмӑр, акци халь пулать ӗнтӗ пирӗн пӗтӗм Раҫҫейӗпех. Вот телефонсем ӗҫлеҫҫӗ, унсӑр пуҫне тата почта ящикӗсем пулаҫҫӗ. Ялсенче вырнаҫтараҫ. Ҫапла. Суту-илӳ центрӗсенче пӗлнӗрех Шупашкарта та кунта вот калӑпӑр МТВ центртан та Каскад, ытти пысӑк ҫын йышши суту-илӳ центрӗсенче ятарласа ещӗксем пулаҫ. Унта калӑпӑр хӑй ятне пӗлтермесӗрех ҫынсем ӑҫтан наркотиксем сутнине пӗлтерме пултараҫ, ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнта, вот ҫапла калама пулать, ҫын кӑшта пӗрмай ҫӳрет, вот ҫав вырӑнсене почта ящикӗсем ҫакаҫҫӗ. Вот ҫын хӑйӗн ятне пӗлтермесӗрех хӑварма пултарать. Вот ҫавӑнта ҫавӑн пек япала сутаҫ, йывӑр япала. Ҫавне ятне пӗлтермен ҫын пулсассӑн та ӑна пӑхса тухаҫҫӗ. Кирлӗ мерӑсем, конечно, йышӑнаҫҫӗ ун пирки, если ҫавӑн пек мӗнсем пулсассӑн. Геннадий Геннадьевич, эсир ертсе пыракан общество канашӗ ҫак акцие мӗнле хутшӑнас тет? Ну, пирӗн ӗнтӗ кунта мӗн каламалла? Эпир ӗнтӗ обществӑллӑ совет терӗмӗр. Пирӗн ӗнтӗ кунта тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен ҫынсем ҫак совет членӗсем. Вот тӗслӗхрен эпир кунта иксӗмӗр калаҫатпӑр, Игорь Валерьевич, эсир тоже ҫав пирӗн общественный совечӗ. Паян ӗнтӗ эпир иксӗмӗр калаҫатпӑр ҫакӑн ҫинчен, халӑха ӑнлантарса паратпӑр. Ку паян тоже ҫак ӗҫсенчен пӗри ку та ӗҫ, мӗншӗн тесессӗн паянхи вот кам курать, кам итлет, Эп шухӑшлатӑп, хӑшне-пӗрне ҫак тоже шухӑшлаттарать ҫак спайссене, наркотиксене тутанни, ҫамрӑксене тутанни, пӗрремӗш раз тутанса пӑхни малалла ҫавӑнпа ҫыхӑнса кӗрсе кайни вӑл ҫынна ырӑ тумасть. Вӑл ҫынна вӗлерекен, пӗтерекен япала. Ку енӗпе, паллах, тивӗҫлӗ органсен ҫамрӑксемпе нумай ӗҫлемелле. Шкултанах пуҫламалла ман шутпа тӗрӗс вӗт. Эп те ҫавне каласшӑн. Ман шутпа ҫакӑн ҫинчен шкултан та тата вот ҫав тен, майӗпен, ну даже вот ҫав ача-пӑча сачӗсенченех пуҫласассӑн та ман шутпа чармасть. Шкулсем хӑйсен енӗпе вот тӗрлӗрен калап-ха эпир тӗрлӗ хаҫатсенче, телевиденипе, тӗрлӗ журналсенче ман шутпа ҫав спайссен йывӑр ҫавсен начар халӑха ҫынна ҫынна мӗнле сиен кӳни ҫинчен ман шутпа вот нумайрах калаҫмалла, каламалла, ҫырмалла. Эпир те как телевиденинче калӑпӑр ятарлӑ роликсем пур, ҫакна хирӗҫле роликсем. Ну, хамӑр та вӑл енчен Могильдӑран тӑрӑшатпӑр паллах. Ҫапла, ҫапла тӗрӗсех. Вот эп халь хам та ӗнтӗ хаҫат мӗнсе журналсем пӑхатӑп. Вот нумайрах пулмасть кунта пирӗн республика хаҫачӗсенче те ҫавӑн пек интереслӗ ҫав сиен ҫинчен, спайс, наркӑмӑш сиенӗсем ҫинчен ҫырнӑ статьясем нумай тухрӗҫ. Тата унта вот ӑнлантарса параҫ, мӗнле статьясем пур, мӗнле тивӗҫ тытма лекет, мӗнле наказани пулать. Ну, тӗслӗхрен кунтан каламалла, наркӑмӑш япалисене сутнӑшӑн, усӑ курнӑшӑн, медицина енӗпе мар, урӑх енӗпе усӑ курнӑшӑн ун пирки уголовлӑ енӗпе те айӑпланма пултараҫҫӗ. Вот ӑна тоже ӑнланмалла. Кам ҫав... Самай пысӑк айӑплав унта хӑш-пӗр енӗпе калас пулсан. Наркотик сутакансем тӗлӗшпе вӗсем унта Ҫапла. Ҫапла. Вуншар ҫул вӗсене ҫуллӑха ирӗксӗр хӑвараҫҫӗ. Ҫапла, вӑл питӗ пысӑк мӗн, ҫавӑн пек преступлени, преступлени вӑл, ҫавӑнпа уголовлӑ енӗпе айӑплаҫҫӗ тата уголовлӑ енӗпе ҫеҫ мар, административлӑ енӗпе те унта тӗрлӗрен мӗнсем пур. Ҫапла пулмалла та вӑл. Ҫапла пулмалла. Меня Геннадий Геннадьевич, тавтапуҫ сире, питӗ кӑмӑл калаҫушӑн. Эпир сире кунта татах кӗтӗпӗр, ҫакӑн пек интереслӗ калаҫусем йӗркелеме, ирттерме. Хӑвӑра та питӗ пысӑк тав, Игорь Валерьевич. Ну, ӗнтӗ телекуравҫӑсене эп ҫавне каласшӑн. Чӑнах та вот ҫак наркотиксене, спайссене медицина енӗпе мар, урӑх енӗпе усӑ курма, тутанса пӑхма ан васкӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл юлашкинчен питӗ пысӑк сиен кӳрет пирӗн сывлӑха, вӑл вилӗм патне илсе пыракан япала. Геннадий ҫакӑнпа эпир сирӗнпе пулӑшатпӑр телекуравҫӑсемпе. Чипер юлӑр, эфирта тепре пуличчен.